Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alinet, manipod iti probinsya ti Benguet. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti Fiel kan Garibay family dita Alaminos Pangasinan, kan dagiti anak ko adahil kan John Fiel dita Sual Pangasinan from Liza ti Hong Kong. Asawa ka ni Francis kan anak ko ada Francine Kate kan John Ray Agapay from Janet Saludares ti Magrafil Gonzaga Cagayan. Pasyon family dita Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasyon iti Kuwait. Pagay family especially ni amang kan inang ko kan anak ko ada Fernan, JL, Angie kan Gilbert from Lilibeth Toriser. Molina family iti Bulawen San Fabian from Marilyn Corrada. Shout out kani Maven Kidangen, Jeroth Catrice, kan Manang Precious Gaspar from Novabel Carino iti Hong Kong. Shout out kada Gracious Miel, Sinyo Bayawan, kan Alvin Dizon iti Makatal Aurora Isabela. Relatives ko dita Alicia Isabela from Lani Kiben. Nool kan Kanaway family, kan amin akabarangayan mi dita Rojas Isabela from Ronnie Kanaway. Dulay family ti Rosario La Union from Rubin Dulay. Advance Happy Father's Day kanila kay ko Christopher Wylan Gaibon. Kastamot ni katugangak ani Rudy Gaibon kan amin nga amma
from Riza Longod, Ngasaw. Happy birthday kani Pagayam Jasmine Rivera. Shout out kada Bel Agamata, Untalan family, especially William Sr., Warren, Welly, William Jr. kan Althea May from Annabel Untalan. Shout out pay kada Lamberto Passion Jr., Leslie May, Anaya Faith Andres kan Nolly Andres from Linda Passion. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lynette. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Lynette at tubo ti Benguet. Pudpud no anagan kan lugar ko ti inlanad ko manang. Kat kidawak asaan yun asukatan, taawan mo ti rumbang nga ilimad kan pagbutngak, ta isa patak iti batog ko alangit. Pudno ti amin amang nga ganyo nga isalaysay ko. Ngamsakbay arugyak ti agsalaysay manang, ipalubos mo man akablaawak dagiti kakabsat ko adalili kan Ruben nga adda ijay Canada. Padak ida ana esem nga agdengeg iti drama manang Emmy. Numabalin manang, iranayo kumamet nga ipatangatang to'y padas ko iti petsa akid daw ko. Gaputa malaksid iti pan nakawayawaya ti pagilyan a Pilipinas. Kadagiti ng sakop kada tayo, idi panawan dagiti Kastila, at dapay napatag abanag asel celebrarak tunggal Hunyo a 12. Kasta mamang, papang, palubusan dakon itimbagak kada kayo? Lynette, anak, napagturpos da ka iti panagadal mo. Kan may sa, adamat ng tinapinta sa plano yo iti nobyom. Panagkunak ka talaga nakasagana kan. Da kayo iti nobyom. Papang, husto ti baga ni papang mo anak. Kan nasaya at atao ti nobyom. Nasingpet. Awan ti makunami kan kuana. Mamati kami nga agbalin anasaya at ti masakbayam ken ni Ador. Ayunak tinaybaga ni mamang mo anak. Iso nga itata nagpakada kakata kami. Awan ti rason tapno agkad kami ti panggap yu ken ni Ador pa nagkalaysa. Agyaman papang, mamang. Naamuyo la kuma, no kasano ti kinaragsak ko. Gaputa imanugot kayon iti panggap mi ken ni Ador nga agkalaysa. Adda kayong nagpadpada iti husto nga edad. Sana narumbang alapdan da kayo tamo yun na anya tinasaya at kansaan. Sakit amo mimat nagpinpin na kayo ato anak ko. Iswa si papalubos kami ken ni mamang mo iti plano yo apa nagkalaysa. Ador, adalo man ti rabii. Di ka kadi pala agawid. Si Kamat, kasla di na kaya ayatan ta kayat na ko napagawiden. Saan nga iti kasta? Ngam na puyatan tan nga agpadpada. Idin to tainton bigatan ti kalaysata. Matuo ka nakpay nga ruda na manguray iti bigat. Numabalin la ko ma, agkalaysatan itamot lang nga kanito. Ala ni daytoy. Inton bigat lang arodan ti panagkalaysata. Ngam kasla di mo pa yan mauray. Talaga asaanan, Lynette. Tati kayat ko, agdan natan. Dahil makabukultan iti pamilya. Sumagmamano lang nga orasan ti orayan. Mapasama kan day tatarigagay mo. Sa bagay. Alang arot, agpakada akmot tantan eh. Aghalas 11 iti rabi. Napuyat tan nagpadpada. Day tangarod kat. Ang mga nagpada ta amaladaw nga agriing inton bigat. Kat awanan ti kasar ang mapasamak. Ay, dahil tan di sana mabalin. Diyak umanugot. Isong agpakada akon.
Kat pangasim ha, sa paam ti agring inton bigat, tapno makapan kay di simbaan, tapno matuloy ti kasar. Maladingitan kami kan ni Mamang Boy ti adayo mo ni ti din nami, Lynette. Ang man niya nga ron ngay. Nag-asawa ka, iso masapul la palubusan da kan anak ko. Agyaman Papang. Aganad kayo kumakanayon kan ni Mamang. Di na kami pagdanagan, anak. Si Katerong bangagan na da kanayon. Papang, Oh, apay nga yakas la nalida ikamat, Lynette. kas kada kayo Mamang. Talaga amaladingitan akmat nga umadayo. Ngam, pasat amin day tati plano mi nga agasawa. Husto timbaga ni Lynette, Papang. Mamang, napagsaritaan min ti abanag, oray idisan kami pa nagkalaysa. Agad anad kayo akanayon iti lugar apapanan nyo, ha? Adayo ti Abra dito'y Benguet. Mamang, Awan ti romba nga pagdanagan nyo Mamang. Kanayon nga aganad kami kaniador. Kat sapay la kuma, taaganad kayo matakanayon ditoy. ita, tadatan dito Abra, Lynette. Irugitan ti panggap ta negosyo. Namnama ka agbalin ananam ay tinegosyo nga irugita dito'y Abra. Mamate ka mapaduras ta ti construction firm nga itakter ta ditoy, Lynette. Nangruna kat may saka nga inhinyero. Ador, Agtinulong ta. Iti kasta, agbalin na baligi ti itakder ta negosyo. di kagdanag Ador. Katinulong na kita nyaman a planom para iti binangon ta pamilya. Suportaran ka kanayon. Agyamanak, kat mabayin iti dayta, at adda na mamate ak nagbaligi ta. Mapaduras ta dayto ang negosyo, paran to kadag iti agbalin ni anak ta. Napnuan arapaap ti binukil mi a pamilya ken ni Ador manang Emmy. Naladingi tanakman iti yadayok kada mamangken Papang. Naragsakak latta. Nang runa tanadaras a napaduras mi ti construction firm nga imbangon mi nga agasawa. Idinapan kamin iti Abra. Saan la agapo ta kinainhinyero ti inturpos ko. No di kat gapumatan iti panagsalukag mi ken ni Ador nga asawak. Naragsak kami iti mapaspasamak iti biyag ken iti negosyo mi. Agingga nga iti maysa nga aldaw adda naawat mi asurat.
Nagkapuan day ta surat, Linet. Jak mata mo Adora, nga madandanagan nang runa ta nakabutbutang tila nga ti lalaki anang yawat kanyak iti dayti asurat. Anya ti kahit mo asawan? Nakamamak tila nga di lalaki anang yawat kanyak iti surat, Adora. Kasla, saan nga agaramid iti nasayaat? Anya? Dayta ti agpaiso, Adora. Nan, basag man nga tilinaw day ta surat. Mang ted kayo iti protection money. Tano saan? Oraman mi ti pwestoyo. Ay, Diyos ko. Dayto yan ti bagbagak, Adora. Iso na palalo ti panagtibayok itay inawat ko dayto asurat. Sakat, aglang lang saan ang mapagtalkan di lalaki anang iyawat kanyak. Linet, pangasim. Di ka kumagdanag. Amang ano mang lukluko lang day jay. Amang ano pa nang luko lang ti may papan iti dayto asurat. Nga maador, kasano nga ibagam amang lukloko lang dagiti nagtaudan dayta asurat. Basta, saan tapat patyan ti may papan iti dayta asurat. Mang lukluko lang ta sino man ang nagtaudan ti surat. Linet, adala mo ti rabi. Ngam apay ang nakaring kapay lang. Oh, apay nagsinay kay tinaunag. Anya ti mapaspasamak. Anya ti pampanunutam. Napalalo ti danag ko, Adora. Apay? Inaldawan nga da maawat ta asurat amang butbuteng kadata. Linet. Amkak nga amang ano iti maisa nga aldaw. Makla at talatan. Tapo may sugaya man ti maaw-awat ta apang ta. Linet, anya ka kadi. Saan na mapasamak day ta kunakmat? Kalmay sa. Alangan mo't nga ipaayta ti kidkid dawon da 600,000 pesos. Dayta nga rodkat. Nagdakkel agatad ti kidkid dawan da. Kita ti negosyo ta day jayan iti lasod ti talo a bulan. Iso mabalin ka di Linet. Di mo latan ikaskaso day ja surat. Ken dagiti surat ang mauawat mo. Awanan yaman na dagita. Lipaten tan kat saan tan napampanunutan pa eh. Talaga saanan anasaya at dayti ang mapaspasamak. Panagkunak, saan amang lukloko laang ti agipat patulod kada kami iti surat. Inaldaw matan nga adda mauawat mi asurat. Manipod ka dagiti nagpaamam mo akamang dati rebelde a grupo. Marikrik na kasan amang lukloko laang dagijay. Talaga seryoso da iti pangtada. Kat day tati pagdanagak launay. Ma'am. Oh, apay Mario. Ada ka di ibagam? Ma'am. Dagiti lalaki yan naka-stambay ti saan munay nga adayo ako mitkita dito construction site. Oh, apay dagi di lalaki. Jay may isa kadakwada ma'am. Iso ti kanayon niya giyumay iti surat para kadakayaw. Anya? Tay tatagpay sa ma'am. Iso Agore ka Mario. Agore ka. Aw, apay ma'am. Dagiti lalaki adak nakamatam ako mitkita dito eh. Ada igam da? Huwag ma'am. Nagtagipaltog da. Iso ang nakamamak. Diyos ko. Kaya't nga ron asawan da ito eh. At talaga saan da mang ramrabak laang. Seryoso da talaga. Isa pa nagkunak. Nasaysaya at laangan no agtungpal kami iti kayat da.
Talaga binulanin ang dawatan datay ti kwarta dagiti kamang ti rebelde a grupo. Ador, Manipod ni rugyantan tinangtad kadakwada. Saan dan ngagsarsardeng. Awan palyadang agkid daw kadatay ti kwarta kada bulan. panunutan talaangan, nga damot pagsayaatan na. Ta saan da nga intuloy ti pangtada nga uramon da iti pwestuta. Sa bagay, nang runa kat agdinamag nga addan dagiti pasteg dito abra nga inuram da. Gaputa saan anang tad iti kwarta dagiti pagkidkid dawan da. Dayta nga rudkat. No saan ta nga itad ti kayat da, mga nauramon da mo ti pwestuta. Lynette, Tila ang nakaladladingit. Ang mga numalugi ti imbangon ta negosyo dito'y abra, Ador. Kat numapasamak dayta, awan mo't laangan ti pagmamaayan ti amin apa nagsalukag ta. Awan tinaaramidan mi nga agasawa kadagidi akan nito manang Emmy. No saan ati agtungpal iti kayat dagiti nagpabigbig akamang ti rebelde a grupo. Tapno saan da patuluyan ti pangtada a manguram iti pwesto mi. Talaga nakaamamak manang. Nang runa ket siyak a mismo ti nakakita anag tagiarmas dagiti lalaki amasansan idin nga umaruwayan iti ayan ti negosyo mi. Tirigat namanang dimmakkel ti gatad akidkid dawen da kada kami. Iso nga uray no napigsa ti negosyo mi, awan matlaeng ti magimulan mi nga agasawa. Takayarigan nan adagiti latan kameng ti rebelde a grupo ti itegteggedan mi. Saan ko mata maibaga kadagiti dadakkel ko ti amin, taamkek nga ang mga no pagawidan dak iti lugar mi, ket jak mabalin a panawan ni Ador nga asawak. Dimteng ti gundaway nga insikog ko ti damo ko mga anak mi iti asawak manang. Ngem gapo iti nakaro adanag ken stress ko, kastoy tinapasamak. Apay nga kastoy tiriknak. Nagsakit di... Haguray ka. Anya tinapudot nga gay ayos iti lupok. Diyos ko. Dara. Ador! Tulungan nak. Ador! Lynette, apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka? Ador, kita... Dara tagay ayos iti lupog. Nagsakit dyan ko, Ador. Nagsakit. Masapol nga ipan kay di hospital, Lynette. Ang mga nanya ti mapasamak iti sikog mo. Ipan kay di hospital. Talaga, Jakon, may turan. Sakit dyan ko. Kasla o maawa na anak, hindi po. Ops! Lynette! Lynette! Ador. Adak dito, Lynette. Adak dito amay mo. Ayan ko. Adak ka dito ospital.
Nakaro ti sakit ti tiyan mo. Sakit kalata ng pukawan kay ti puot. Naimbaglagan ta na sarapa ka. Tano saan? Nagdiretso ka kuman iti swelo. Uwan nagpaiso. Ket, anyat na pasamak. Kumusta ti anak ta? Lynette. Awanin ti anak ta. Anya? Saan ador? Saan nagpaiso dayta? Jack kumamot kaya tapat siya din. Yung talagang awanin ti sikog mo. Naalisan ka, Lynette. Diyos ko. Sinaludsod ti doktor no mabambannog kay ti trabaho. Imbaga ka saan. Iso a posible ka no ati makagapo no apay naalisan ka. Kat nakaro a stress kan pa nagpampanunot. Kat amuklatan no niya ti kanayo na pampanunutan. Kan nakastresam. Amuklatan. Ididamo pa ilan. Talaga asahan ako nga umanugot amang tagtay ti kwarta kadag iti awanan ba ina makakanig iti grupo. Ngam tapno saan lang nga mariribok ti negosyo ta. Timulok tayo ti kayat da. Ngam kaputakas ti tinagbalin na katukad ti amin. Isardeng tanti mangtad kadakwada iti kwarta. Sino ito dito nga umawawag? Hello? Anya? Sino ka? Apay nga ibagbagam na uram ti warehouse mi? Sino ka kunak? Sino? Hello? Hello? Lynette. Apa yan? Sino din mawag? Saan ang nagpamam mo? Kuna na nga inuram da ka no ti warehouse tayo. Anya? Dahil tati agpaiso ador. Saan nga nagpamam mo di mawag? Ngam kuna na nga inuram da ti warehouse tayo. Gaputa saan ta ka no nga agit itad iti kwarta kadakwada. Mapun agpaiso ti warehouse tayo, Ador.
Inuramda talaga. Nalabusan dagiti awanan bain. Nalabusdan na talaga. Ador, Diakon mabalin na palabsan da ita napasamak, Linet. Maluglugi lang arudan ti negosyo ta. Gapo iti panagdaw-dawat da iti kwarta. Ita, kastoy pa iti inaramid da. Impay-pay sudan nga inuram ti warehouse tayo. diyak matan mapalabas pa'y dayto napasamak, Ador. Masapul nga agbalintan anaturod iti dayto agundaway. Linet, Panagkunak, panawanan tapno agkamang takadagiti panakabagiti lintag. Agkamang tan kadagiti otoridad. Wen, husto ka. Agpatulong tan ka dagiti otoridad. Tapno maimbestigaran ti may papan ka dagiti napasamak kadata. Jak tupulos malipatan day di petsa, anaikan kami itikirad ti pakinakam, nga agkamang kadagiti otoridad manang Emmy. June 12, 2007. Kagiddan ti panagarubos ti luwak, ti panangisalaysay ko kadagiti otoridad iti amin a napasamak kada kami, agapwanan dagiti makakanigid a grupo. Amin a detalye imbagak kadagiti pulis, ket impakitak dagiti surat nga inaramat daan ang butbuteng kada kami. Awanan apulos ti uray basit la kumaapanagamak ko idi, gapo tanapukawan ti amin kada kami nga agasawa. Ti kwarta anat gadan mi, ti negosyo mi, gapo ta inuram da ti warehouse mi, kan kang runan ti amin, ket ti agbalin ko mga anak mi, nga iso ti mang kompleto itinaragsak a pamilyami. Nagtignay mo't adagos dagiti pan nakabagiti lintag manang Emmy. Ket kalpasan laeng ti sumagmamano a bulan, kalpasan a nakumpirmarda at talaga a makakanigid a grupo dagiti nang balasubas kada kami, nakamag dagiti otoridad ti sumagmamano a kameng da, ket ti dadduma na ipadamag a pimusay iti engkwentro. No saan kami kumaatimulok iti kayat dagiti awanan bain, saan da kumaanagruam, ken no idi pay lakuma ket nagkamang kamin kadagiti otoridad, amangan no naisalbar mi ti imbangon mi a negosyo, ket kang runaan ti amin, saan mi kumaanapukaw day disikog ko. Ngam anya nga rod manang, nalpasan ti amin, kan saanan a maisubli pa'y tinapalabas. Iso ati balakad ko kadagiti makapadas iti panagabuso dagiti makakanigid a grupo, saan kayo abumdang nga agkamang kadagiti otoridad wenno iti gobyerno, tapno saan nyo a mapasaran ti kinadangkok a napasaran mi kadakwada. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Linet. Pagayam a Linet, umunay ti amin, makipagriknaak iti napasamak iti sikug mo. Talaga asayang pagayam ko, ngam tinapatag, nadusa dagiti nakabasol kada kayo, ket ingkaro dati kinadangkok nga impaayda kada kayo. Podno apakaadawan iti nabalitokan nga adal ti insalaysay mo, tapno saan abumdang dagiti daddu mga agkamang kadagiti otoridad, no bilang mapasaran dati kas iti napasaram,
Tapno saan dan alak amon pa'y tinakarkaro a pagteng, akas itinapagteng mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo lida